IPA 2. Di sini saya akan menyampaikan beberapa perbaikan kata sesuai dengan EYD. Pada saat ini, khususnya di Indonesia, banyak sekali kata yang tidak bagus sering digunakan dalam sebuah instansi. Contohnya di sekolah maupun di pinggir jalan. Berikut adalah contoh-contoh kata yang tidak bagus yang sering digunakan. Di sini saya menemukan kata yang tidak bagus. Contohnya adalah fotokopi. Selanjutnya, kata bakunya adalah fotokopi. Saya menemukan kata yang tidak bagus. Contohnya adalah empek-empek. Empek-empek seharusnya menggunakan huruf E pada awal kata, sehingga menjadi empek-empek. Saya menemukan kata yang tidak bagus, yaitu adalah sop buah. Sop buah menjadi sup buah. JL Pemuda nomor 25 Bojonegoro. Yang seharusnya kata bakunya ialah Jalan Pemuda 25 Bojonegoro. Ini adalah contoh kata yang tidak bagus, yaitu adalah kwitansi. Yang seharusnya adalah kata bakunya ialah kwitansi. Yang seharusnya huruf W diubah menjadi huruf U. Kembali menemukan kata yang tidak bagus, yaitu adalah kata teknik. Kata teknik seharusnya kata yang bagus adalah teknik. Tidak usah memakai huruf baru di tengah kata.